живописном селе Кокташ Карасубазарского района прошла встреча односельчан Койдешлер Курушева. Здесь встретились уроженцы села, их дети и внуки. Встречу по традиции начали с молебна. До депортации в селе Кокташ проживало более 80 семей, преимущественно крымские татары. Местные жители занимались сельским хозяйством, выращивали табак. Фатиме Хартана было три года, когда ее семью выслали из родного дома. Кокташ для нее место силы. Fatime qartana, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz Köktaşqa. Bu siziñ doğma köyüñiz? Menim doğma köyüm. 41 senesi doğulğanman. Evelleri qırımtatarlar Köktaş köyünde nenen oğraşa ediler? Menim babam Köktaş köyü, ondan soñ Ortalan, Zemlâniçnıy, i yolnıñ u yağında Yelenovka degen köy, şu eki, üç köyde lesnik edi. Lesnik bolıp çalışqan babam. A neleri, aqayları bağçada alma, armut cıya ekenler. Andan soñ o şeyler bitken soñ tereklerni obrabotat etip, keregini kesip, keregini kömip, suvuq urmasın dep, şay etip qaray ekenler. A apaylar tütün, tütün östüreler, tütün qıralar, tütünni de tizeler inemen, yipnike da asıp salıp quruta ekenler. Сания Бита 90 лет. На встречу односельчан она принесла Коран, который в депортации ее мама спасла от огня. Он вместе с ними пережил ссылку и вернулся в Крым. Bir soldat keldi. On daqqa vaqıt bar. Cıyıştırıñ dedi. Anam napacaq ola bilmeyim. Anam ağlay, bizni endi çıqarıp köyniñ ortasına atacaqlar dep. Bir şey alğanımız yoq. Köktaşnı mına qayda selsovet yanına topladılar. Anam Qurannı unutqan almağa, alıp otqa atqanlar, otqa taşlağanlar. Soñ onı anam barıp alıp, mına tikip bütün yerin Qurannı men soñ özüm aldım. Mına anamdan qalğan Quran bu. В селе Кокташ до депортации была крымско-татарская школа и мечеть, датируемая 1895 годом. В этой мечети дедушка Мивы Ибадлаевой был имамом. Bu camide mana bu qartbabam mollalıq yapqan. Bu qartbabam. Kim edi adı? Yaqub. Eki dane Yaqub bar eken Köktaşta. Qaysı Yaqub dep sorasalar, Dülber Yaqub dey ekenler. Siziñ qartbabañız? Qartbabam Dülber. Men oña oşayman eken. Maşallah. Meva bita, mına Köktaşqa kelseñiz ne duyasız, nasıl duyğularnı is etesiz? Duyğular ne, yüregim öse, bir qandaydır quvanç, men oy, ağlarım dep qorqam da, balam. Meva bita все-таки заплакала. Она вошла в дом, в котором родилась. Ей было 4 года, когда в мае 1944 года она вынуждена была покинуть эти родные стены. Несколько месяцев назад племянник Мева Хартана сделал настоящий сюрприз. Он выкупил дом своих предков. Это цены для, крымск, для крымских татар в целом, да, то есть мы вернулись для чего? Для того, чтобы как бы жить на своей родине, да, и, соответственно, дом Харбабая, ну, когда я его покупал, очень многие, ты что делаешь, где ты покупаешь и что ты покупаешь? Я говорю, ну, это не надо понимать, это, это надо сделать. Поэтому, как бы, ну, понятно, что он старенький, но он построен моими родственниками, которых уже нету. Ну, чувства не передать, потому что, как бы, когда bitayka какая-то плачет, и она плачет не просто так, она что-то вспоминает, он до сих пор у нее, как говорю, голос со слезами, как говорится, переполняет чувства, альхамдулилля, разного плана. Из-под шапки густого леса, подобно верхушке айсберга, возвышается гора Кокташ, от которой, судя по всему, и произошло название села. Но о происхождении названия бытуют разные мнения. Küneş avasına nesinde mına şimdi bulutlı avası, küneş avada imенно kök olıp körüne eken o. Onıñ içün onıñ adından soñ köyniñ adı qoyulğan eken Köktaş. O kök taş. Nesi kök onı? Kök nebo. Öyle de? Nebesnıy. Kamen demekmi, bilmem. Встреча односельчан – место памяти для молодого поколения. Для потомков уроженцев Кокташа важно хранить память и продолжать традиции. Menim anam Köktaşlı köyü. Bunda doğma, biz balalar kelip çıqtıq. Bu köyge sevinip kelemiz. Anam bizi quvandıra, yaşlığı bunda keçti. Bu bizim Vetanımız, bizim milletimiz bunda yaşay. Pek quvanamız. Bayağı şey yapıldı, camiler, bütün yerde dağlıq, pek dülber köyçik. Bu köyde Meryem pitam, Yunus qartbabam, Bilâl Yunusov babam, olar doğuldılar. Soñ anam, Saybe anam Keriçte doğuldı, no cenk başlağandan soñ bunda keldiler. Bizim evimizde yaşlıqta tek Köktaş, Köktaş lafları eşite edim, Köktaş köyü içün. İ men yaş bolğanda men belle edim, Qırım, bütün Qırım Köktaş dep. Onıñ içün o qadar laflar ayta ediler, nasıl yaşay ediler, nasıl evler bar edi, nasıl avası nasıl edi. Bek meraqlı edi. Men bu köyge kelip, evge kelgenday bolaman işte. Köktaş köyüne kelsem eger, yüregim taşa, quvanaman. Bu köy menim doğma babam köyü. Babam Fetta oğlu Alim. Bu köyde doğğan, ösken. Özbekistanda sürgünlikte eki kişi toplaşsa, Köktaşnıñ lafı ola edi. Qayerde qayday teregi bar, qayerde qayday taşı bar, o bağçalarnıñ baylığı, çoqraqlarnıñ aqqan suvlarınıñ, lezetli suvlarını ayta ediler, çeşmelerni ayta ediler. Olar içün bek qıymet edi. Men bellesem, bizge de bu köy bek qıymet. Mına bugün bek quvanç künümiz, kelip bunda köydeşlernen körüşip, quvanıp, babamlarnıñ yürgen soqaqlarında yürip, babamlarnı añıp, dualar yapıp kelgenimizge bek quvançmız. Какая встреча односельчан без ароматного плова, вкусных угощений и веселых танцев? Köydeşler körüşüvi в селе Кокташ прошла душевно и радостно. Теперь в этом селе такие встречи станут традиционными. Каждое второе воскресенье сентября здесь будут собираться уроженцы Кокташа и их дети.